Bike duita khokjakmani, Apache bai Adventure duita kwtal paidrop siko. Hwnkha kaisa hwnkhe Adventure hwnkha bolongo mankha, hwnkhe tei kaisa Apache RTR hwnkhe manjakho. Jodi nugwi tongkha kisa sajadi, phone number rijak tongo. O dara, norok twmani bang video ma nukjakha? Miya phuru bike khogwi twlangjago. Miya sari dokhol mane 7ta 8ta ni bisingo. Hwnkhe nini cycle model khe? Ani cycle model khe Apache RTR 160 4V series. Tabuk kwtal model koplomani, jeti black color. O, number plate rok khe? Number plate maya kho, mane temporary number simi tongo, thejak, sticker hai khe. Hwnkhe nini para rok khe borok bo? Ani para khe ko Paijapara, Tolbaha para, Ekjon Sora. Elka khe? Elaka. Thana, thana? Thana hwnkhe ko Ompi. Post office? Post office khe Sechua. Sechua. Nini bumung khe? Ani bumung khe Khakchang Rai Reang. Nini contact number rok le? Ani contact number khe 9863882055. Hwnkhe dara nwng khe? Ani bo haino aisuk 2ta nai, 2ta 3ta. Oi, mo to the officer in charge. Acha, so ar post ni suine. Hwnkhe cycle mo? Cycle hwnkhe black color ni kosom. Bo cycle bini bahai ni. Nini cycle, nini cycle. Model de. Model nini cycle tuma company ni? Oh, Bajaj company, Bajaj company, Avenger. Avenger. 160. Nini para hwnkhe boro? Para Sechua. Para Sechua. Thana khe? Thana Ompi. Post office? Post office Sechua. Nini bumung khe? Anando Bhuban Jamatia. Bo dino kwmamani norok sai khe? Miya horo. Nini dara aphuru na? Miya ni? Miya horni 7ta bai 8ta ni bisingo da. Aisuk ani khe 2ta diye, 2ta ba 3ta kwcharo. Hwnkhe nini phone number khe? Phone khe 8414940187. No, kaham.